Torneiu Fatumase Bazar Tete Likisá, hodi komemora loron konsulta populár 30 de agostu, tama ona ba faze oitavu finais. Prezidente Komisaun Organizadora Sebastião Trindade dos Santos hateten, kompetisaun futeból ne'ebé partisipa husi klube futeból 12 ne'e, hodi komemora loron konsulta populár 30 de agostu. Eventu ida-ne'e ami komemora ba loron 30 de agostu, ba loron konsulta populár. Ita hatene katak iha tempu ne'ebá povu Timor-Leste barak sofre ba problema ne'ebé Indonézia halo ba ita. No mós iha ne'e ita iha 4 de setembru, iha loron rezultadu ba ita-nia eleisaun referendu nian. No ikus liu, ami komemora ba loron 20 de setembru, loron INTERFET mai tun iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Partisipa husi klube 12, ne'ebé mak kobre husi suku lima foho, Metagou, Leorema, Fahilebu, Fatumasi, Motaulu no Lauhata. Treinadór ekipa HZM, Mateus Marçal, kontente ho rezultadu jogu ne'ebé nia ekipa hetan iha jogu oitavu finais kontra ekipa Aipelu. Ho nune'e ekipa HZM hakat ba faze tuirmai iha jogu kuatru finais torneiu Fatumase Bazar Tete Likisá. Di'ak, ha'u orgullu ha'u-nia jogadór sira tanba sira-nia esforsu, ita hotu-hotu nia esforsu, ohin loron ami manán ami oitavu finais, i hakat ba kuatru finais. Ha'u mós iha optimista katak kuatru finais, ha'u sei pasa ba, ami-nia klube HZM sei pasa ba iha finál. Ekipa futeból 12 partisipa iha torneiu Fatumase hodi komemora loron konsulta populár 30 de agostu iha Bazar Tete Likisá, ho orsamentu ba torneiu ne'e mai husi klibur estudante Fatumase no osan rejistu husi klube. Trolta Zahavana, Delcio dos Santos, GMN.